Hello, saya Nurliana binti Roslan. Saya ingin menerangkan Tadabbur Al-Mulk. Let's get started. Okay, salah satu ayat yang saya rasa interesting adalah ayat 8. Tapi for context, saya akan baca 6, 7 dan 8. So, ayat 6 kata, sesungguhnya azab neraka itu menanti orang-orang yang kafir kepada Tuhan mereka. Sungguh malang destinasi. Ayat 7. Apabila mereka dilemparkan ke dalamnya, mereka akan mendengar bunyinya menderu sambil mendidih. Ayat 8. Seakan-akan ia akan meledak kemarahan. Setiap kali orang banyak dilemparkan ke dalamnya, penjaganya akan bertanya kepada mereka, apakah tidak pernah datang kepadamu seseorang pemberi ingatan? So ayat 6 kata, sungguh malang destinasi. Neraka adalah probably the worst place you could ever end up in. So that is a reminder. And ayat 7, Idza ulqu fi Idza ulqu fiha sami'u laha syahiqan wa hiya tafur. Dari kata perkataan syahid digunakan untuk mengeluarkan tangisan berbunyi seperti haiwan keldai. Wait, can you guys hear my voice? Perkataan syahik itu sendiri boleh digunakan untuk macam untuk describe bunyi yang dekat neraka tu, which is bunyi keldai menangis. For context, ayat 6, walladzina kafaru birabbihim azabu jahannam wa bi'sal masir. Sesungguhnya azab neraka itu menanti orang-orang yang kafir kepada Tuhan mereka. Sungguh malang destinasi. Kesudahan semua orang, baik manusia atau syaitan yang kafir, is back to your God. And they said, neraka is the worst place for you to end up in. So itu macam peringatan untuk kita. Ayat 7, apabila mereka dilemparkan ke dalamnya, mereka akan mendengar bunyinya menderu sambil mendidih. Ayat 7, Idza ulqu fiha sami'u laha syahiqan wa hiya tafur. Perkataan syahiq digunakan untuk mengeluarkan tangisan haiwan keldai. So perkataan tu dia boleh guna untuk describe bunyi yang ada dekat neraka tu, which is tangisan keldai. Okay, the real ayat yang saya betul-betul nak explain, bukan apa. Okay, ayat yang paling saya nak tekankan. Seterusnya ayat 8. Takadu tamayyazu minal ghaiz kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir. Maksudnya, seakan-akan ia akan meledak kemarahan setiap kali orang banyak dilemparkan ke dalamnya. Penjaganya akan bertanya kepada mereka, apakah tidak pernah datang kepadamu seseorang pemberi peringatan? Okey, jadi sifat sebenar penjaga ni tanya soalan kepada penghuni bukan sebab dia fikir yang Allah tak bagi dia orang peringatan ke? Tak. Sorry for the noise. Bukan, tapi nak bagi tahu penghuni yang masuk tu, diorang masuk neraka ni is fully because of their own actions. Like, it is fair and square. It is not injustice. So to say, you deserve to end up in hell. That sounds kind of harsh. But yeah. Ayat seterusnya, ayat 9. Qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadzabna wa qulna ma nazzalallahu min syai'in in antum illa fi dhalalin kabir. Maksudnya, mereka menjawab, benar telah datang kepada kami seorang pemberi peringatan, lalu kami mendustakannya dan kami katakan Allah tidak menurunkan sesuatu pun. Sesungguhnya kamu berada dalam kesilapan yang besar. Oh, maksudnya waktu
penjaga tu tanya kepada penghuni, tak ada orang bagi peringatan ke? Diorang, okay, this is them telling the truth lah. Of course, diorang dapat peringatan, tapi waktu di dunia mereka mendustakan panggilan Allah. They deny the truth. Dan diorang kata sesungguhnya kamu berada dalam kesilapan besar. They thought Islam is not right, sedangkan diorang yang berada dalam kesilapan yang besar. Next, ayat 10, waqalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Maksudnya mereka akan berkata, sekiranya kami mendengar dan memahami, tentulah kami termasuk penghuni neraka yang menyala-nyala. Orang-orang kafir tu kata, kalaulah they listened in the first place kat dunia, they wouldn't have end up in neraka. Jadi sekarang diorang menyesal masuk neraka, minta dijauh-jauhkan. Ayat 11, diorang mengaku kesalahan diorang. Fa'tarafu bidhanbihi fasuhqan li ashabis sa'ir. Maksudnya, demikianlah mereka mengakui dosa-dosa mereka. Terkutuklah penghuni neraka yang menyala-nyala ini. Perkataan dhanb dalam ayat tersebut, fa'tarafu bidhanb, dhanb telah digunakan dalam bentuk tunggal yang digunakan untuk menunjukkan dosa mereka disebabkan mereka sendiri. So, artinya dosa yang diorang buat tu membuatkan diorang layak untuk masuk ke neraka, bukan sebab orang lain. Dan disebabkan diorang telah mendustakan nabi-nabi dan rasul-rasul. Seterusnya, saya nak terangkan ayat yang saya rasa saya suka. Ayat 17, am amintum man fis samai an yursila alaikum hasiba fasata'lamuna kaifa nadhir. Maksudnya, adakah kamu merasa aman bahawa dia yang di langit tidak akan melepaskan kepada kamu badai batu? Kemudian kamu akan tahu seperti apa amaranku. Objektifnya is untuk tunjuk yang kita punya keselamatan, our survival, kita punya kesihatan, kita duduk di bumi ni, kita masih under Allah's protection. Kemandirian dan kesejahteraan anda di bumi pada setiap masa bergantung kepada rahmat dan limpah kurnia Allah yang Maha Kuasa. Anda tidak berjalan di atas muka bumi ini sesuka hati dengan kuasa anda sendiri, because kita hanya manusia, kita tak ada apa-apa. Every time, every second. Seterusnya, ayat 19, awalam yarau ila at-tayri fawqahum saffatin wa yakbid ma yumsikuhunna illa ar-rahman innahu bikulli syai'in basir. Kan mereka melihat burung-burung di atas mereka yang membentangkan dan menutup sayapnya, sedang tidak ada yang menahannya melainkan Tuhan yang Maha Pemurah. Dia mengawasi segala-galanya. Saya suka ayat ni sebab dia menunjukkan how setiap minit, setiap saat Allah yang kita berada under Allah's protection. Kalau tak, memang everything is gonna be disastrous, catastrophe. Bila ada burung terbang di udara, Allah dia takkan terbang kalau Allah tak pegang dia, kalau Allah tak bagi dia protection. Tambahan pula, Allah telah menciptakan struktur badan burung dan cara dia bergerak supaya dia boleh terbang di langit. Dia dah membuat physics law yang benda berat pun boleh terbang di udara, yang which is lebih ringan daripada burung. Dia yang menjadi kat udara mematuhi hukum-hukum dengan dapat terbang padanya benda-benda yang lebih berat daripada udara. Dan dialah yang menegakkan setiap burung di udara. Kalau tak, kali dia tarik dia punya protection, burung tu akan jatuh. Same dengan manusia. Like sekarang ni, our heart is beating and pumping, our blood is moving. Me talking right now is also
me getting protection and rahmat from Allah. Sekali Allah tarik, I'm nothing. Literally, we are nothing. So pondering back, I feel like I just realized how literally every moment, every detik, Allah is taking care of us. Okay, lastly, one of the ayat yang saya suka, mana okay. Ayat 23. Qul huwallazi ansha'akum wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idah. قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. Maksud, katakanlah, dialah yang menjadi kamu dan menjadikan kamu pendengaran dan penglihatan, dan dia memberi kamu hati untuk berfikir dan memahami. Betapa jarang kamu berterima kasih. Macam saya cakap tadi, every moment, every detik, Allah bagi kita nikmat. Allah lets us move. Allah lets our heart beat. And saya rasa ayat ni macam sentap sikit sebab dia kata, Allah kata betapa jarangnya kamu berterima kasih. And it's true. Us as humans, we're blinded by nikmat yang kita dah dapat. We think we have everything, but we forget who gave us that, who gave us all of that. So, what I learned from all of this is okay, basically apa yang saya nak cakap, apa yang saya dapat daripada ayat-ayat ni, banyak sangat nikmat yang Allah dah bagi kat kita. Kita kena bersyukur dan kita kena appreciate before it's gone. Because sebab nothing is ours. It's semuanya God, Allah punya. Kat sini dia cakap, explanation dia cakap, Allah dah jadikan kita manusia dan bukan haiwan liar. So to say that kita ni ada a very huge privilege. So like we have to consider ourselves lucky. We have eyes, we have hands, mouth, nose, ears, and a brain, knowledge, intelligence. Tapi animals don't. Okay, saya nak tambah, Allah bagi kita semua panca indera ni bukan untuk saja-saja, untuk kita sendiri cari kebenaran. Macam contohnya kita kan ada otak, ada akal. Okay, when kita encounter macam satu masalah or satu ujian, kita kena figure out if this is a good thing or a bad thing. Dengan kita punya akal tu lah kita boleh differentiate. Allah bagi tu supaya kita boleh differentiate dan belajar yang, oh, I can't do this because this is wrong. It's a privilege sebab kita boleh differentiate what is right and what is wrong. And maybe the animals can't. Maybe. Itu saja daripada saya. Terima kasih.